Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya RJF Channel. Di sini saya akan mengeksekusi kambing 2 ekor jantan semua. Kambingnya pilek-pilek ya bosku, kena flu ini. Ini harus segera diatasi. Kalau tidak diatasi, kalau nggak segera diatasi akan mengakibatkan hal yang sangat fatal sekali, yaitu mengakibatkan kematian. Pilek itu sangat fatal sekali kalau tidak segera diatasi. Maka dari itu saya akan mengeksekusi ini dengan pengalaman saya, dengan pengalaman yang pernah saya lakukan, dan alhamdulillah itu berhasil. Ikuti terus untuk teman-teman, simak terus video ini supaya teman-teman semua bisa menerapkan pada kambing teman-teman semua, dan insya Allah akan berhasil. Di musim pancaroba seperti ini, perubahan musim ini, banyak sekali kambing yang di musim perubahan musim ini banyak sekali kambing-kambing yang pilek, batuk, pilek, seperti itu, beler ya bosku. Nah, seperti ini kan beler terus ini. Nanti kalau tidak segera diatasi akan mengakibatkan kematian, bos. Ya, seperti ini. Maka dari itu kita akan eksekusi. Ikuti terus bosku. Ayo Yan. Pertama-tama kita siapkan lapnya dulu ya bosku. Nah, kita pakai daun pisang ini karena steril, daun pisangnya bersih, nggak pakai kain, langsung. Nah, dipelitet seperti ini, langsung pakai daun pisang, dilap aja. Nah, bersih nanti kalau sudah bersih. Nah, seperti ini kita lap. Malah dipangan godongnya bos. Nah, yang satunya pakai daun pisang yang bersih lagi. Nah, pokoknya sampai bersih, dipelitet. Dibersihkan biar tidak menyumbat. Insya Allah langkah seperti ini akan berhasil loh. Lagi dilap ae wis mangane kok ngene bos. Setelah itu kita lakukan pengobatan dengan balsam geliga. Teman-teman semua bisa mendapatkan geliga itu di toko-toko terdekat. Nah, ada penorane yang geligane yan. Geligane seperti itu bos, geliga atau remason ya bosku. Kita oleskan pada bibir hidung. Pada bibir hidung. Nah, di situ. Nah, seperti itu. Terus di atasnya ketika sudah dikasih geliga seperti ini, nanti akan plong bos. Nanti akan plong rasanya. Ya nggak beda jauh dengan manusia lah. Nggak beda jauh dengan manusia. Ketika kita dikasih flash scan nanti akan plong. Dan kambing pun seperti itu.
Ini ya bos, oh, geliga bal semotot. Yang satunya lagi karena dua-duanya pilek, maka dari itu kita harus kasih dua-duanya. Di bibir hidung itu ya bos, bawah dan di atas. Karena kambing saya ini agak sedikit mungkin pusing kepalanya bos, maka dari itu saya akan mengasihkan ultraflu. Setelah itu saya akan mengobati dengan ultraflu, obat pusingnya. Setelah obat pileknya sudah dikasih, kita kasih ultraflu. Oke, kita lanjutkan dengan ultraflu, obat pusingnya, flu dan batuk, karena ada batuknya juga ini bos. Kita kupas dulu. Ini terserah teman-teman mau pakai pisang atau langsung dimasukkan nggak apa-apa, pakai air juga nggak apa-apa. Kalau saya biasanya langsung saja. Pakai pisang malah bagus. Karena di sini nggak ada pisang, langsung saya masukkan saja. Yang kedua, kita kasih yang kedua ini. Pokoknya di musim seperti ini kita harus waspada dengan kambing. Harus gerak cepat, harus waspada. Pokoknya ada kambing batuk, ada kambing pilek, harus segera ditangani. Kalau tidak akan mengakibatkan hal yang sangat fatal sekali, yaitu kematian. Ya, langsung masuk itu bos. Nah, oh jatuh, berarti kurang profesional tuh kambingnya, atau yang memasukkan kurang profesional. Langsung kita masukkan. Setelah kita masukkan nanti kasih minum dengan air campuran saja, sedikit aja airnya, nggak usah banyak-banyak karena pilek. Ya agak sulit dikit bos. Oke teman-teman, kita sudah selesai pengobatan. Bismillah. Oh, langsung kencing itu, langsung sehat itu, giras itu bos. Bismillah, semoga lekas sembuh dari penyakitnya dan bisa segera beraktivitas seperti teman-temannya yang lainnya. Oke, cukup sekian dari saya. Simak terus videonya ya bosku. Terima kasih. Subscribe, jangan lupa share dan komen di bawah ini. Ada masukan apa saya akan terima. Komen terus ya bosku. Pokoknya jangan lupa subscribe. Oke, cukup sekian. Sukses selalu buat teman-teman peternak pemula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.